È dinna' tarètan akhèrra Alisa pun andi' usul kaangghuy abâlâ'ân bahwa David rèya berlaku curang dâ' bos perusahaan. È dâlem kabâdâ'ân atè sè ta' tentrem, akhèrra David pun molè ka roma bân atotoran dâ' binèna bahwa David ta' èangkat dhâddhi manajer. Tapè è dinna' tarètan, Mila rèya bânnè kèng matennang dâ' David rèya, tapè Mila atotoran kèya bahwa Mila rèya èbèrri'na ènjhâman pèssè bân Sam marè bisa mokka' toko roti. Akhèr kèna è dinna' David pun sajân peggel, amarghâ Mila rèya ta' ngartèyaghi dâ' posisina David. Bahkan è dinna' David rèya nuduh Mila marè apolong tèdung bân Sam. Akhèrra è dinna' David pun langsung ètapok bân èosèr dâri roma. David pun langsung entar ngènep dâ' hotel. Sabellun maso' dâ' kamarra, David ghi' entar ngènom alkohol bân tiba-tiba è dinna' Alisa dâteng, tarètan. David pun takerjhât amarghâ arapa Mila mè' tao David bâdâ è dinna'. Tapè Alisa ta' ajâwâb, bâli Alisa merri' sèttong flash disk sè aèssè rekaman CCTV sè anuddhuwâghi bahwa Bram rèya berlaku curang. Mon sampè' rekaman jiyâ èbâghi dâ' bos perusahaan, yaktèna Bram ècabut dâri jabatan manajer. È dinna' tarètan, è bâkto David sajân mabu', Alisa pun langsung adhâ-ghudhâ dâ' David, sè akhèrra David ta' kowat iman bân langsung yom-siyoman. È kadhâggu'eng Alisa pun jâgâ è dâlem kabâdâ'ân sè sanget bhunga, sedhengan David aromasa bersalah dâ' binèna amarghâ aselingkuh. Sèngkat carèta, è bâkto malem, Alisa entar dâ' Bram sè teppa'na bu'-mabu'ân neng sèttong kafe. È dinna' tarètan saamponna tao bahwa Bram rè mabu', Alisa pun langsung aghudhâ dâ' Bram. Bahkan kèna Bram pun ngoca', "Kakè bi' engko' èangkaddhâ dhâddhi tang asisten pribadi mon kakè ghellem apolong tèdung bân engko'." È dinna' tarètan Alisa pun ghellem, akhèrra Alisa bân Bram langsung mangkat dâ' hotel. Bân ternyata Bram bân Alisa rèya padâ nyambi mobil bâng-sèbâng. È adâ' Alisa pun sengaja ngebbut, malè Bram rèya ngebbut kèya. Amarghâ è dâlem kabâdâ'ân mabu', akhèrra Bram pun tabra'an.